balik ke barrier. Kajian tak apa, tapi sediakanlah argument. Kenapa? Kerana conclusionnya ialah kepatuhan beragama. Sedangkan kepatuhan beragama ini telah dikisah dalam analisis. Itu saya takut itu ya. Jadi final solid argument ialah sebab PPP MMI dan kepatuhan beragama ini merupakan instrumen yang berbeza. Jadi dia merupakan instrumen yang berbeza, dan instrumen ini kalau macam kepatuhan beragama sebenarnya saya ubah suai kepada instrumen Malaysia. Manakala PPP MMI ini yang dikatakan dominan instrumen. Jadi kalau kita nak kompres satu benda baru, kita ubah suai. Saya memang tak dapat mencapai balik objektif yang tak daripada awal. Ini bukan kompres. Maksud apa? Dia kepiuran yang timbul di sini ialah apabila multiple regression diguna. Bila multiple regression diguna, kemudian kita tengok dari awal yang ini, dia bisa seolah ada 3 independent variable. That's where the confusion tu boleh timbul lah nanti. Dan kita mesti perhatikan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setahu saya ada persoalan di dalam perbankan Islam, yaitu rendahnya profit, return lambat, dan juga barangkali juga capital gain itu selalunya rendah. Karena tujuan perbankan Islam itu profitnya itu semakin mensejahterakan masyarakat ataupun pengguna, maka semakin bagus, bukan pada capital gain. Oleh karena itu ada kecenderungan di dalam perbankan Islam untuk tidak menggunakan 100% sistem syariah. Apakah perbankan Islam di Terengganu sudah betul-betul menggunakan 100% syariah itu? Sehingga boleh jadi misalnya kalau tidak digunakan 100% syariah, orang menjadi ragu untuk memilih perbankan Islam. Nah, misalnya seperti itu. Di Indonesia itu ada kecenderungan seperti itu agar ketika mereka menginvestasikan kapital supaya cepat return, mereka tidak menggunakan 100% sistem syariah. Nah, seperti itu. Apakah kejadiannya di Terengganu seperti itu? Sehingga kita tidak bisa menilai bahwa orang tersebut patuh atau tidak patuh. Mungkin orang tersebut ragu ketika menentukan dia akan menggunakan bank Islam atau bank konvensional. Sebenarnya di Malaysia ada berdua antara memiliki kerangka sistem keuangan Islam yang begitu komprehensif. Saya tidak cuba ingin menidakkan apa yang ada di Indonesia, tetapi di Malaysia sebelum suatu produk itu dibenarkan untuk ditawarkan oleh mana-mana institusi perbankan Islam, dia telah melalui berbagai tahap. Pertama, di dalam institusi perbankan Islam itu sendiri sebenarnya ada 2 proses yang perlu dilalui, sama ada di peringkat dalaman dan juga di peringkat luaran dengan ahli majlis transaksional. Jadi setelah selesai di peringkat institusi perbankan Islam itu sendiri, permohonan itu dilakukan kepada Jabatan Perbankan Islam dan Bank Negara Malaysia. Jika sekiranya ahli majlis penasihat syariah di Bank Negara Malaysia tidak bersetuju dengan produk yang telah dilakukan oleh institusi perbankan Islam, maka ditolak, akan dipulangkan kembali kepada institusi perbankan Islam itu. Jadi proses ini akhirnya kita boleh menyimpulkan mana-mana produk yang telah pun berada di pasaran di Malaysia, tak kira sama di Terengganu, Kelantan, Pulau Pinang atau di mana saja yang ada di Malaysia, sebenarnya isu sama ada produk itu Islam ataupun tidak Islam sebenarnya bukan lagi satu isu. Jadi tidak ada ruang untuk yang si perbankan Islam untuk kadang-kadang menggunakan sistem konvensional, kadang-kadang menggunakan sistem Islam. Dan dalam masa yang sama setelah bagi setiap tahun sebenarnya